umfundisi umnikina bese silela nenkonzo. Abefundisi mabelana ngobizo umfundisi uMdolomba imbalulayo sidibena ngenxa yakhe namhlanje. Abefundisikazi abadikoni abashumayeli omama otata intombi ikwayana ulutsha neSunday school amaKristu angamandwendwe lapha namhlanje naye wonke umuntu olivayo ilizwi lami ekuseni nje manje nibulise kulo lesihlanu lungileyo ngelingaba lomfeli nomvukelwa uYesu Kristu molweni. Masiqale napha ke ufika ilizwi apha kum kuba kukho abantu abangekabi nandawo yokuhlala bame ngenyawo abanye bahlalise chochweni bangabi nandawo yokuhlala ufike late church kodwa ke bethuna ndicela ngosingabantu thina besintu noko uyayibona i-age yakho uyayibona ne-age engaphezulu kwakho sihlengahlengisane lethu. Uyambona umuntu onomsukelo esitulweni ongutata ongumama ongutamkhulu ndicela senze njalo. Zikhona nezitulo ezilapha ezise-available apha ngasemva ndizawucela zidlise sikwazi ukuzinika abantu abazidingayo. Ndicele ke apha ukuba ndizokwenza indlela kaYesu wayehamba ingazange uzoshumayela yona kodwa sizawukhangelile ukuba singafumana ntoni na kulaa ndlela enosinceda kubomi bethu bobuKristu.
Yes. Ehamba ikilometer enye yokugqibela yobomi bakhe kaneno komnqamlelo. Right. Iceliwe ngabefundisi. Ukuba mandizochaza imfundiso yale ndlela. Befundisi bami ndizobeka igulo. Kuchoshwa kubekwa igulo. Incwadi yamaHebhere isahluko le-12 iphepha ezantsi kule nguqulelo indala yesiXhosa 1190. maHebhere chapter 12 iphepha ezantsi 1190. Verse 1 and verse 2. Ngakho sinelifu elingakanana nje elisinqungileyo lamanqina. Masithi nathi siubekile nxamnye wonke umthwalo. Naso sonke isono esinosirhawula ngokusisulu. Silibaleke ngomonde ugqatso olubekwe phambi kwethu. Sisamehlo wethu kuyimbangile nomgqibelelisi wokholo lwethu. uYesu. Owathi ngenxa yovuyo olwalubeke phezu kwakhe phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo elidelile ihlazo waze wahlala phansi ngasekunene kwethole kaThixo. Awathi ngenxa yovuyo olwalubekwe phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo elidelile ihlazo. Owathi ngenxa yovuyo olwalubekwe phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo elidelile ihlazo. Sawuvumela eliculo mhlabeni silicule ngathi soze siphinde silicule ngoba liyasizobela uKristu wethu. Hymn 118 mabaptizi. Oh
celebrate the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ. But particularly on this Good Friday, we are here to reminisce, celebrate, and take notes on the final words of our Lord and Savior on the cross. Sidibana phansi komgomo othi, were you there? Ingaba wena wawukhona na? Zonke igospel ziyangqinelana. Befundisi bami xolweni rhamente. For now, I will not go to you, but I will request you to come to me. There are no theological antinomies. All Gospels agree. Ubuyesu ngokwenene wabethelelwa emnqamlezweni. Kwaye zonke igospel ziyavuma ukuba uYesu wahamba le ndlela idolorosa ukuya emnqamlezweni. Ayikho igospel eyiphikisayo lo. Ngokwenene ke lento yenzekile. Via Dolorosa is a Latin word which means a way of suffering. Indlela le yenhlungu, indlela yentsokolo le, indlela yosizi, Via Dolorosa. Note this: Via Dolorosa is not the way to the cross. Ayondlela eyemnqamlezweni, Via Dolorosa. But it is the way of the cross. Indlela yona yomnqamlezo. Banana bokuthandaza. It is not destination driven, but it is character driven. Yinto ayiyo umnqamlezo, Via Dolorosa. Ngoba umnqamlezo sikhali yinto enomzini. Umnqamlezo yinto yenhlungu. Umnqamlezo yinto yenqwaleko. Via Dolorosa ke indlela yalonto le bantwana bokuthandaza. Ile nto uYesu simve Khasareya kaFilipi esitsho sukuba ethanda ukundilandela mna makazinqabe yena ngokunokwakhe awuthwala umnqamlezo wakhe imihla ngemihla endilandela. Ngoba le nto iVia Dolorosa inento kwenza nendlela yomnqamlezo. Sihlobo senkosi, oluhambo ke lukaYesu luqala eAntonia Fortress lebesitsho bawo izolo. Yipalace le kaPilato ebengayihlali uPilato elibhodwe, iAntonia Fortress le. uPilato wapha kwaJuda esuka eRoma yena wayehlala eKhasareya kwaFilipi phezu kolwandle enebhodwe elipha. Wayesiza apha ezokugada ucwangco ngexesha leholiday ezingcwele zamaJuda. Afika ahlale apha eAntonia Fortress baphulaphuli. Nani ngiyayibona baselive apha. Nani bazalwane bami abalapha kule nkonzo yamazwi asixhenxe. Now uPilato simbona izolo ekhupha uYesu ebesitsho uba uklasi. Xa emkhupha uYesu wathi nanko umuntu. Igama lesiLatini elithi ethe homo, nanko umuntu. Simbona kwaye sigqibelise senza loo nto leyo. Kusemva kokuba apha uluntu lukhethe ingxwabangxwaba endaweni yoxoxo. Kusemva kokuba uluntu lukhethe isidlwengu endaweni yothando. Kusemva kokuba uluntu lukhethe umbulali endaweni womuntu osizisa upholo. Sihlobo senkosi, kusemva kwaloo nto leyo apha
kusemva kokuba uluntu luthe igazi lakhe malibalelwe phezu kwentloko zethu naphezu kwentloko yenzala yethu. Kusemva kwaloo nto leyo apha, kusemva kokubethwa imivumbi engama-40 kwathatyathwa womnye. Kusemva kwaloo nto leyo apha, kusemva kokuba uIsaya isiprofeto sakhe sizalisekile lokububetho lokuba sibala qolo lukhe ngaye siphiliswa ngemivumo yakhe. Kusemva kwaloo nto. Thana le nto zintathu hlale phansi. Yokuqala, uYesu apha unika umnqamlezo. Jesus was given the cross. There are 14 stations. We've heard also with tradition here down. 9 before the cross and then after the cross. God, for the sake of time, I'll take only 3. Uyesu unikwa umnqamlezo. Bantwana bokuthandaza, mandiyiphinde le nto siyive endleleni yobuKristu. Kukho imini zoba unikwe umnqamlezo. Hamethengcwele yitsho imfundiso esiyifundayo apha. Awuzenzeli umnqamlezo kwaye awuzithwaleli umnqamlezo, kodwa umnqamlezo uyawunikwa umnqamlezo. Abajongi namandla akho abantu abakunika umnqamlezo basuke bathi khiphi umnqamlezo phezu kwakho, ngoba umnqamlezo uyawunikwa. Nalapha kule Pasika ikhona imnqamlezo esiyinikwe. Umnqamlezo uyawunikwa umnqamlezo. Sikhabo senkosi, bantwana bokuthandaza, awunikwa umnqamlezo. Yabona ke Rhabeni asekhaya, yabona urongo uYesu ongenamnqamlezo. A crossless Christ is not a Christ to be followed. Urongo uYesu ongenamnqamlezo, kodwa uYesu olungileyo uYesu onomnqamlezo. Anindiva bethula, hey, ugcwele inkawe ze-prosperity esithi xa ukhonza uThixo awusayi kusokola, esithi xa ukhonza uThixo yonke imali uzayifumana. Name it and claim it. Sigcwele ngoku intente kule Buffalo City zikawa ezithengisa uYesu ongenamnqamlezo. Kanti oyena Yesu ulungileyo nguYesu onomnqamlezo. Hamethengcwele uYesu onomnqamlezo, uYesu okwazi uthwala iintlungu zethu. Let's not worship a crossless Christ. Uthuluka nizawulunga bafundisi. Uthuluka ekuthwaleni umnqamlezo ukhe protocol. Uthuluka le verse besifunda apha uthi wathi xa ephuma ethwele umnqamlezo barhola Simon uthike ukuba makawuthwale umnqamlezo emva koYesu. Bantwana bokuthandaza, ngoba kukho iprotocol ekuthwaleni umnqamlezo. Awuphathi umnqamlezo ufambule nje, kodwa uphatha umnqamlezo uthuluka uhambe emva koYesu. Hamethengcwele, bantwana bokuthandaza, hamethengcwele, ngoba ikhona indlela yowuphatha umnqamlezo. Ithi tradition yakudala wathi uYesu, ayikho eBhayibhileni, wathi uYesu ejonga le ndoda wayibona isindeka, wathi ukuze ukwazi lo mnqamlezo ungakusethi ngowujonga apho ndinyathela khona, ngoba there is a protocol yokuhamba uphethe umnqamlezo. Number 2, uYesu ithi iBhayibhile utsho uLuka lobe sifunde kuyo, bantwana bokuthandaza, ithi wabona abafazi bemlilela. Zininzi into zithethwa apha, kuthiwa yishiroti le, professional mourners, but andifuni uhamba ngalo layo. Kulona unyaka, bantwana bokuthandaza, mandithi kuni uYesu uyayazi
i-shortcut enhlizweni yakhe. uYesu uyayazi i-shortcut enhlizweni yakhe. uYesu ebedlula ngendlela esiba kumnqamlezo amehlo evalekile edumbile kodwa uYesu wathi wawuva isikhalo sabafazi bemlilele emithengwele wamisa uYesu i-agenda yakhe waguquka ngoba uyayazi i-shortcut enhlizweni yakhe. ubufuna uYesu umva kwaye ubufuna uYesu akuve khawumthandaze unenyembezi ngoba uYesu uthi umbhaptisti wasamkela isikhalo wamkela umthandazo waguquka ngabatsho abateketisi ngoba uYesu akamfuni umuntu olilayo. abateketisi bathi ngomama bathi uYesu izintombi zaseJerusalem usanukundilile zilileni nina abantwana benu xa kunje komanzi obhekisela phina komileyo ngoba yabona kuzimile abathi banayola bangazelanga izihlolezo ewe nezibeleko ezinganyisanga namabele anganyisanga bana nabo kuthandaza ngoba nosuka nithi zindaba ziweleni. uYesu wa-adressa abantu abalelayo. He cares for you. He cares for you. He cares for you. Nenyembezi zakho uyazijonga. Nenyembezi zakho phambi koba ziwe emhlabeni ziqala ziye ezulwini kuqala ukukhathalela. Khawuze nale nto ikuhluphayo phansi komnqamlezo. Khawuze nale nto kudala uyithandazela phansi komnqamlezo. Singawayeka la mazwi singawadibanga ubanje unophakama wena uthi namhlanje ndizolila phansi komnqamlezo. If it has been done bese besigqibile mina namhlanje ngoba sizawukhangelana nenhliziyo yakho. Khambe nje ngcono kwesithathu ndiyahamba ke ngoku. okwesithathu Jesus fell. Andiva ba uYesu onguYesu uYesu onguThixo incwadi emicimbi kaThixo wawa uYesu being God when he felt the weight of the cross it Bible wow andiva bethu ekwazi uba namandla kwaye ngamandla kodwa wathi awuva imicimbi yelizwe wow ungubani na wena uzawukhonza uThixo ungabi naxesha lokuwa. We are a church that refuses to accept abantu abawileyo. Siyekawa efuna uzivalela yodwa iqulu siyakudumisa ithi ngwele kanti ikawa yi-combination yabantu abawileyo hamethedwele ikawa ayondawo yovala ingqondo kubantu abawileyo kodwa mabafika apha bebethwala ilizwe phandle mabafika apha beqwebile bewile behlakwana uthaba ikawa ifuna iindawo zayo ngoba indawo kabantu abawileyo. There is a plan. There is a strategy. There is a secret. Ekuweni kwethu sihlobo senkosi ikhona into esiyifumanayo ekuweni kwethu. Mabaptisti ikhona into esiyifumanayo xa kuthiwa siwile thina. Xa ihlabathi lisihlaka sisithi siwile ikhona into esiyifumanayo. Ikhona into esiyifumanayo xa besithi bagqibile ikhona into esiyifumanayo ngoba xa siguqa siwile kulapho siqala khona
of the joy that was placed and set before him. Ngenxa yovuyo olwalubekwe phambi kwakhe, wawunyamezela umnqamlezo elidele lihlazo kabethe ngcwele. Le concept ye-Via Dolorosa igcwele a Greek theme which is called kenosis. Le concept ye-Via Dolorosa inento amaGreek athi xa ibiza yi-kenosis. What is kenosis? What is kenosis? Kenosis, translated into English, kenosis is emptying oneself. Xa sisithi uYesu usedolorosa wenza ikenosis apha ukuthabatha yena Yesu aziqongqothe esiqongqothele dolorosa amethengwele usiqongqothile uYesu kule ndlela ayiqala apha le nto edolorosa. Kodwa ubona kwi-Isaya xa ejonga indlela yomsindisi uthi unobalisa wakhulula ibhatyi, wakhulula igawu, wakhulula iingubo zakhe, wasiqongqotha wathi ndikho thuma. This is kenosis. He saw me and you wanyamezela, and athi amahebhere he saw it as joy. Wayibona le nto Yesu ilivuyo into yokuYesu aye emnqamlezweni. Okokugqibela bathe xa befika eGolgotha bamnika ivinika ephithekesiweyo, wayingcamla nje uYesu akayisela ndiyehla ngoku. Bamnika ivinika wayingcamla uYesu akayisela ngoba ebefuna ukuva iintlungu zam nabo, efuna usiva engatragwanga uYesu ngenxa yovuyo olwalubeke phambi kwakhe. He refused to drink opium ngoba ebefuna uva iintlungu zam nabo. Ndiyahamba mama. Allow me then xa ndisehla ndiphinde ndibuze lo mbuzo ulapha kule film. Were you there? Were you there? Ubukhonana emnqamlezweni. Mfundisi uJaka, it's 2025. This happened almost 2025 years ago. Sinabakho njani? Nitsho xa nibuza. But I want to ask you, were you there? Were you there? Yes, you are. 20, 30, 40, 50, 60, maybe 70, 80 years old. Uzibuza umbuzo into yokuba ndizobakho njani xa uYesu ebethelele emnqamlezweni. I want to ask you this question because it's the theme. Were you there, my sister? Were you there, my mother? Were you there, my brother? Were you there? Because I will tell you one thing. Liars were there. Were you there? Committed were. Thieves were there. Were you there? I know I was there. Were you there? Amanqila were there. Were you there?
Where you there? Ubukhonana apha emnqamlezweni uthi incwadi kaThixo wathi bambethelela phansi bamenyusa umnqamlezo sihlobo senkosi bamenyusa umnqamlezo bazaliseka amasini entshumayelo kaYesu encokola noNikodimo esithi njalo bayiphakamisayo inyoka yobhedu nonyana womuntu kumele aphakamise bamphakamisa ukuze ufuphe nokude akwazi ukumfumana bamphakamisa bazaliseka amasini encokola kuYohane esithi ka ndithenga phakanyisa ndiyobisela waphakanyiswa. The only thing we need to do kungashumayeli kodwa simphakamisa ngezenzo zethu, simphakamisa ngokuvuma kakhulu, simphakamisa yabona inye mistake abayenza ndizokunika mfutho uthele inye mistake abayenza uJesu wasifele Kalvari Thina maKristu asiphumeleli kuba